stondin Hybu Cig Cymru wastad achos ma'r arogl yn llenwi'ch croen a chi mae Elen yn brysur bob amser. O ti 'di ca'l sous chef. O do rewyn arbennig iawn. Newydd heddiw. Ma' 'di dianc o'r o o'r pentre garddwriaeth. Cyfarwyddwr y pentre garddwriaeth, Adam. Dilyn 'yn nhrwyn fi 'di neud. Ie. Achos fi wrth fy modd â cig oen. So ma' Felly rywun... be' sy'n digwydd rŵan 'ta? Be' ti'n mynd i... Wel Be' 'dach chi'n ma'... neud efo'ch gilydd felly? Ia wel be' 'dan ni'n neud yn amlwg ydi danos t'mo' cig oen yn wych yndydi yn iachus iawn ond 'dan ni isio bita lot o lysie ac o'n i'n me'wl pwy gwell i wahodd blaw Adam a 'dan ni'n defnyddio pethe 'dyn ni dyfu yn y wlad yma. A felly be' 'dan ni'n neud ydi salad poeth Yym lle 'dan ni 'di ffrio'r cig oen. Ma' Adam yn brysur yn fan 'yn ŵan yn torri bob math o bethe sy gen ti. Be' sy gen ti gyd Adam? Wel ma'r rhyddygl ne' radish i bobol wrth yn aman reit so hwn yn stwff i chi bita. A t'mod sai byth 'di cwcan on'd yfe? T'mo' fi wastad yn bita fe mewn salad on'd yfe? O'dd Elwyn yn gweud bo' ni myn' i roi fe mewn rwbeth twym. Ie. So ma' pawb sy'n tyfu radish wastad â gormod ohono fe. A ma' fe'n mynd yn brennog os nag 'yn ni'n coginio 'da fe felly ma' hwn yn rwbeth sy'n tyfu mewn tair wthnos, peder wthnos, glats fel 'a t'mo'. So os ma' fe'n myn' i fynd yn ryw gydymeth bach neis i'r cig oen, wel. A mae'n rhoi lliw hefyd yndydi? Ydi, Ma'n edrych ydi, ma'n fendigedig a... Fi dorri hwn. Ie, nawn ni. Be' sgin ti fan 'na ŵan? So fi'n wi'n ame taw marw neu courgette yw 'i, corbwmpen. Yym e do's dim byd cor amdani ma' eitha wompyn on'd yw 'i? Ond yym ma' hwn yn rwbeth yn yr ardd o hyd hefyd t'mo' ma' rywun yn tyfu nw a ma' hyn a hyn o courgettes mewn i chi fita, t'mod? O, ie. A ma'r cymdogion 'da fi adre, ma' nw'n rhedeg bant wrtha i achos wi'n cynnig courgettes i bawb o bobol y byd, t'mo', ond ma' ffindo ffyrdd creadigol i ddefnyddio nw, t'mo'? Ie. Ydi wnna'n rhy fowr ne' ti'n apus? Na, iawn, fewn â fo. A wedyn ma' gynna ni ffa, ac o'n i'n deud wrth Adam i i'w swydd nesa fo, dwi isio fo bilio bob un ŵan i ni ga'l o'n neis ag O, dyna job. On' ma' o dyma rhei dwi 'di paratoi yn gynharach. Na dwi yn heri ond dim rhaid o. On' ma'r lliw yn neis yndydi pan ti'n gneud Yndi. e. A 'dych yn neis gwir ffres a wedyn cwbwl fyddwn ni'n neud i gorffen hwn gyda dressing o fêl, olew olewydd a lemon a wedyn jyst salad fel 'na, salad neis poeth. A pa berlysia? Ti 'di bod yn torri'r perlysia hefyd? Do ma' ma' rosmari 'da fi fyn 'yn so fi 'di bod yn dilyn cyfarwyddiade Elwe i'r i'r lythyren ola reit fi 'di bod yn tynnu rhein bant o'r prenne 'ma achos neb isie wnna yn 'u dannedd nw o's e? Na. A wedyn ma'r mintys 'da fi fyn 'yn so ni jyst 'di bod yn... Ma' mintys a cig oen 'yn ni'n gwbo mae'n briodas perffeth Yndi. on'd yw e t'mo' yym Yndi. so ni'n twli reina mewn yym a ma' mintys t'mo' os 'ych chi ddim yn gallu tyfu mintys yng Nghymru dyfwch chi ddim byd. Ch'mo' mae e'n lledu ym mhobman a naill ai cig oen ne' mojito on'd yfe? T'mo' ma' lan i chi. O wel. Y ddau dwi'n meddwl O'n i'n mynd i ddeud y ddau mynd yn neis Ond cig oen rŵan falle? Cig oen rŵan ia. Fysa fo'n hawdd i'w wneud. Faint o rai ni ddisgwl nes bo' ni'n ca'l blasu'r yym... O wel t'mo' be' 'dan ni bron yn barod on'd yden? O 'nai ddim roi mwy mewn de. Oes gynnon ni enw ar hwn Adam? Yy ni myn' i alw yy beth ni myn' i alw fe? Wel ma' 'na swydd yy t'mo' swyddogol ond gei di alw fo be' ti isio. Go on, be' ti am alw hwn? Ryw fath o yy crimpan popeth yn yr ardd t'mo' ma' ryw fath o ma' ryw fath o beth yw'r gair yym t'mo' bubble and squeak pan ti'n roi pethe llysie 'na i gyd mewn? Ie. On' ma' hwn yn iachach yn ffresiach ac yn fwy yn fwy exotic i i olwg on'd yw e? Yndi. Ma' gan i daflu popeth i fewn. 'Dach chi'n mynd i blasu Wel. Hwn mewn. O ie, bach o betys. Ga i ga'l, ga i ga'l pishyn? Mewn â fo. Oce, iawn. A wedyn ma'r cig oen yn mynd i fewn. Oce. Yna, 'dan ni jyst isio rhoi, dyna fo, taflu nhw fewn rŵan. Awn ni nôl olew. Ti isie caws? Feta ar y O, a ffeta! Ti isie ffeta? A bach o... O, peidiwch â rhuthro, chi ga'l gorffan y job yn iawn. Ia. Ia, bach o ffeta 'fyd. Gwres i ffwrdd ŵan, a wedyn fyddai jyst yn gneud y dressing, yr sudd, a'r lemon a'r mêl. A dyna t'mo' pryd neis yndydi? A mynd ar y bwrdd wedyn. A ma' rysáit yma ar ga'l ar y stondin ag ar 'ych gwefan chi a phopeth. A be' 'di'r enw swyddogol? O be' sgynna ni dw e? Cig Oen Cymru 'di ffrio pa- gyda ffa betys a ffeta. A ffeta pinc nawr. Ffa fetys a ffeta? Wel, awn ni efo'r enw i ti dwi'n meddwl ia? Awn ni efo be' rwyt ti alw fo. O, hyfryd iawn. Diolch i'r ddau ohonoch chi. Ma'n ddrwg gen i bo' fi 'di tarfu ond o. Ma'n iawn. Dwi 'di mwynhau. Diolch i chi. Diolch. Mae'n sgwn neis yfe? Ydi.